Hello tout le monde et bienvenue dans un nouveau tutoriel court et efficace. Mais avant de commencer, je tiens à dire un grand merci à toutes et à tous car nous venons d'atteindre les 3000 abonnés. Et oui, il aura fallu 1 an et demi pour arriver à ce stade. Mais surtout, on garde le cap et on continue de s'abonner si ce n'est pas encore déjà fait. Merci beaucoup. Concernant maintenant notre lens flare. Ici dans ma timeline, j'ai déposé tout simplement 2 petites vidéos et 2 photos. Comme on voit, nous avons une très jolie ville avec un plan drone. Mais on peut encore améliorer tout cela. On va dans la bibliothèque d'effets, dans le OpenFX et on descend jusqu'à la partie Resolve FX Lite. Alors, je vais pas vous mentir, dans la version gratuite de DaVinci Resolve, vous n'avez pas accès à toutes les options. Mais vous avez quand même accès au glow. Et c'est lui qui va nous intéresser. Regardez par exemple la petite différence qui se passe une fois que je le glisse dans mon clip. On obtient déjà une petite différence. Mais maintenant, si vous sélectionnez votre clip, que vous allez dans l'inspecteur, partie effet, là vous retrouverez tous les paramètres du glow que vous venez d'intégrer à l'intérieur. Vous pouvez laisser l'image telle qu'elle, ou avoir uniquement le glow si vous le désirez. Mais on va plutôt laisser comme ceci, et on va passer au reste des paramètres. Le Shine Threshold. Il vous permet d'augmenter ou de diminuer un petit peu l'effet de lumière. Par exemple, si je le diminue, vous voyez bien que ça augmente. Si je le mets à fond sur 1, c'est comme s'il n'y avait aucun effet. Allez, disons, je vais l'augmenter un tout petit peu en le diminuant. Oui, c'est paradoxal. Ensuite, nous avons le spread. Le spread, c'est la diffusion de ces lumières. Si je le mets par exemple sur Glow Alone et que j'augmente le spread, on voit que la diffusion est de plus en plus large. Mais nous, ce qui va nous intéresser aujourd'hui pour créer notre effet lens flare, c'est le HV ratio, donc horizontal et vertical. Si vous le glissez complètement à gauche, tout votre glow se diffusera de haut vers le bas. Par contre, si vous le tournez vers la droite, là, vous aurez un effet lens flare complètement horizontal. Maintenant, avec le spread, vous pouvez élargir ou rétrécir votre effet. Viennent ensuite 3 petits paramètres qui vous permettront d'augmenter ou de diminuer les effets de certaines couleurs. Vous voulez choisir le vert en moins, vous diminuez la couleur des verts, ce qui permettra de faire apparaître un peu plus de mauve. Tout juste après, on retrouve le gain. Le gain, c'est à peu près la même chose que le Shine Threshold. Il vous permet d'augmenter un petit peu plus la luminosité de votre glow. Mais là, on va dire c'est un petit peu trop. On va le diminuer un peu, histoire que ce soit assez joli à l'œil. Évidemment, je ne vais pas vous expliquer les paramètres du gamma et de la saturation. Par exemple, la saturation, vous la mettez à 0, il n'y a plus de couleur, vous la mettez à fond, et ça se retrouve très coloré. Ensuite vient le Color Filter. Le Color Filter, il a un grand avantage, lui, c'est qu'il nous permet de définir la couleur de notre lueur. Ici, nous avons des lumières bien blanches, donc les petits lens flares sont entre guillemets blancs. Par ici, ils sont un petit peu jaunâtres, et tout ça, on va dire, ça m'a l'air d'être bien. Mais si vous voulez les changer et donner un ton qui colle plus à la vidéo, vous n'avez qu'à choisir la couleur qu'il vous faut. Se mettre dans les verts, peut-être aller un petit peu plus dans les bleus, ou un peu plus chaud et se mettre dans les tons orange, comme ceci. Mais vous pouvez en plus ajouter une vignette si vous le désirez. Vous avez dans le Glowing Framing juste là, et vous sélectionnez ici le mode vignette. Ce qui vous permettra en fait de délimiter la longueur du lens flare sur les bords de votre image. Si j'essaye d'étendre à fond, on voit que c'est beaucoup plus puissant ici que là, et tout doucement ça a tendance à s'effacer. Regardons maintenant l'effet avant et après. Voilà la vidéo d'origine, et voilà avec le glow. Encore un autre avantage d'utiliser cet effet, c'est qu'il n'y a pas besoin de faire de suivi. Automatiquement, votre vidéo est prête. Et vous pouvez en profiter. Si vous êtes ravi de vos paramètres et que vous voulez les copier sur une autre vidéo qui ne possède pas encore d'effet, vous pouvez faire un clic droit sur votre première vidéo qui possède le glow, faire un copier, aller sur celle dont vous désirez ajouter l'effet, faire un clic droit dessus, et ensuite aller dans Paste Attribute. Ça vous ouvre une toute petite page et tout ce qui vous reste à faire, c'est peut-être désélectionner ceci si c'était déjà fait et d'aller activer ici la partie Plugin. Ensuite, vous appliquez l'option. Et voilà, le glow s'est répété avec nos paramètres sur cette vidéo. Dernière petite chose, vous pouvez aussi ajouter ceci à des photos. Nous avons ici une photo du Japon, une petite ville, très sûrement prise en pose longue, on voit bien les traînées de lumière juste là, et on va activer le glow, et voilà le résultat. Même chose bien évidemment pour d'autres photos, un tout petit peu plus stylées, pour avoir ceci comme effet.
Et voilà, c'est déjà fini. Merci de m'avoir suivi. N'hésitez surtout pas à lâcher un petit pouce vers le haut si ce n'est pas encore déjà fait, à vous abonner, à activer la cloche pour être tenu au courant des nouvelles sorties, à laisser des commentaires car je lis absolument tout le monde. Si vous avez quelques euros à trop, vous pouvez bien évidemment passer sur mon Ko-fi ou directement sur mon PayPal. Je vous mets tous les liens en description. Ce qui me permet d'en finir et de vous dire portez-vous bien et à la prochaine. Ciao ciao. Ah oui, ouais, très sympathique. Il a une belle tête de vainqueur.